kasyo amin kakabsat. Kayo patakte. Ket tangiwat yo irungi ityo. Imulagat yo dagita buragat amal tayo. Ket buyan tayo ti istorya ni Enteng Tuling. Lord ti Heteng. Nagito'y med da berting ken daryang sakang. Kobrador ti Heteng. Ni Gusting Sagking. Ti Police Protector ti Heteng. Pasuksukan da ni Mayor Mulong Amulmulong. Tapno Heteng di makasardeng. Iti barangay Putenteng. Agdanaet iti mahilig ti Heteng. Aldaw bola. Rabi bola. Hala bola. Bola. Bola bola bola. Nagiti tao awan trabaho da. Iso nga ti Heteng ti kanayon da nga obra. Ubi nga kukursi. Adida pa mo ti agimukat. Ket mahiligen nga agtaya ti Heteng. Nagiti agtutubo ken ubing. Didan maban agbasa tao orayan dan jay abaken da. Nagiti tao na ibula iti panunod da. Nga iti laing Heteng ti pagbaknangan da. Heteng ti Diyos dan ta iso ti paggargararagan da. Ha. Da kayo, taga-abuteng-teng kayo kadiret. Anya, agtaya kayo pa. Yes. Ilonggo